El teléfono vibró en mi bolsillo como un presagio de tormenta, y al contestar, la voz de Isabel rompió el silencio de mi apartamento con un grito ahogado: Mónica, ven ahora. ¿Alguien me sigue? Mi corazón se detuvo en seco porque en ese instante supe que la apuesta tonta que habíamos hecho la noche anterior, yo como su guardaespaldas por un mes, acababa de volverse real, y Valencia, nuestra ciudad de sueños compartidos, se transformaba en una jaula de sombras. Corrí hacia la puerta sin pensarlo dos veces, el eco de sus palabras clavándose en mi pecho como un cuchillo oxidado. Valencia siempre había sido nuestro refugio, un laberinto de naranjos perfumados y playas que susurraban secretos al Mediterráneo. Pero esa tarde de finales de primavera, cuando el sol se hundía detrás de la ciudad de las artes y las ciencias como un ojo acusador, todo cambió. Isabel y yo éramos inseparables desde la universidad. Ella, la hija rebelde de una familia de viticultores adinerados en la huerta valenciana; yo, Mónica, la chica de barrio con sueños de periodismo que se ganaba la vida como camarera en el barrio del Carmen. Nuestra amistad era un fuego lento, alimentado por noches de paella compartida en la Malvarrosa y confidencias bajo las estrellas de la Albufera. Pero esa apuesta. Dios, esa apuesta había sido un error colosal. Todo empezó en el Café de las Horas, ese rincón decadente del centro histórico donde el tiempo parece detenerse entre tazas de chocolate espeso y relojes de pared que marcan horas inventadas. Habíamos apostado sobre quién ganaría el próximo partido de la Liga contra el Madrid, yo, fanática empedernida del Valencia CF, contra ella, que juraba lealtad al Barcelona por puro capricho catalán. Si pierdes serás mi guardaespaldas personal por un mes, me dijo con esa sonrisa ladeada que siempre me desarmaba, sus ojos verdes brillando como el mar en calma. Y si gano yo, tatuarás un dragón en el hombro. Reí confiada en mi equipo, pero el destino, o el árbitro, tuvo otros planes. Perdí por un gol en el minuto 92. Al principio, lo tomé a broma. Vale, pero solo si me dejas llevar mi navaja suiza, le dije mientras firmábamos el contrato, en una servilleta manchada de vino. Isabel reía, pero había algo en su mirada esa noche, un velo de preocupación que atribuía al estrés de su familia. Los Ruiz eran dueños de viñedos en Requena, un imperio de monastrell y tempranillo que competía con los gigantes franceses, pero los rumores de sabotajes, concurrencia desleal, amenazas anónimas, flotaban como niebla en la huerta. Es solo por diversión, insistió ella, pero yo vi el temblor en sus manos cuando levantó la copa. La primera semana fue un torbellino de risas forzadas y rutinas absurdas. La acompañaba a las reuniones en la lonja de la Seda, donde los hombres de traje la miraban como a una pieza de museo, y yo me plantaba a su lado con mi chaqueta de cuero y una pose que gritaba: «No me jodas». Paseábamos por el jardín del Turia, donde los ciclistas nos esquivaban y los niños lanzaban cometas al cielo, y ella me contaba anécdotas de su infancia, como su padre la llevaba a vendimias al amanecer, pisando uvas hasta que los pies sangraban de jugo dulce. «Tú eres mi ancla, Mónica», me decía, enlazando su brazo al mío, y yo sentía un cosquilleo traicionero en el estómago, algo que iba más allá de la amistad, un secreto que guardaba como un ladrón en la noche. Pero la realidad irrumpió como una ola furiosa el día que recibí esa llamada. Estaba en mi piso diminuto en el Rusafa, rodeada de pilas de periódicos amarillentos y pósters del Che Guevara descoloridos, cuando el teléfono sonó. Su voz era un hilo roto: «Mónica, ven ahora. Alguien me sigue». Colgué y salí disparada, el corazón martilleándome contra las costillas. Valencia bullía a mi alrededor, el tráfico caótico de la Gran Vía, el aroma a churros fritos de las panaderías, pero yo solo veía su rostro en mi mente, pálido y asustado. La encontré en la Plaza de la Reina, acurrucada contra la estatua de la Virgen, con el cabello revuelto por el viento del este. «Era un coche negro», murmuró cuando la abracé, su cuerpo temblando contra el mío. Me siguió desde la oficina. «Papá dice que son los competidores de Utiel, pero no sé». La llevé a casa, a su ático en el ensanche con vistas al Palau de la Música, y esa noche, mientras preparaba una infusión de manzanilla, remedio de mi abuela valenciana, juré protegerla con mi vida. No por la apuesta. Por ella. Los días siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Isabel se volvió más distante, cancelando salidas al mercado central por reuniones urgentes, y yo notaba cómo sus ojos se perdían en el horizonte, como si cargara un peso invisible. Intenté bromear: «Si me sigues ignorando, te cobro extra por servicios de terapeuta», pero ella solo sonreía a medias, besándome la mejilla con una ternura que me quemaba.
Una noche en la playa de la Patacona, bajo un cielo estrellado que parecía conspirar contra nosotras, me confesó parte de la verdad: hay un hombre, Mónica. Un socio de papá. Quiere casarse conmigo para sellar una alianza con sus bodegas en Alicante. Me amenazó con contarle todo a mi familia si no acepto. El mundo se inclinó bajo mis pies. ¿Todo? ¿Qué todo, Isabel? Ella apartó la mirada, las olas lamiendo la arena como lenguas acusadoras. Mi preferencia. Sabes lo que sentimos las dos, aunque nunca lo hayamos dicho en voz alta. El aire se espesó entre nosotras, cargado de palabras no pronunciadas. Yo había amado a Isabel en silencio desde el primer año de carrera, cuando compartimos un piso en Benimaclet, y ella me salvó de una resaca con un abrazo que olía a jazmín. Pero siempre lo atribuí a la amistad, a la lealtad de dos almas perdidas en la vorágine de la juventud valenciana. Ahora, con esa confesión colgando como una guillotina, sentí el primer corte. ¿Y vas a aceptarlo?, pregunté en mi voz, un susurro ronco contra el rumor del mar. Ella se giró, sus ojos verdes perforándome el alma. No lo sé. Sería lo fácil. Mantener la paz en casa, salvar el negocio familiar. La rabia subió por mi garganta como bilis. ¿Fácil? ¿Venderte como un barril de vino? Eres Isabel Ruiz, coño, no una mercancía. Nos miramos en silencio, el viento azotando nuestros cabellos, y por un instante, creí ver en su expresión el mismo anhelo que me devoraba por dentro. Pero entonces sonó su teléfono, su padre exigiendo su presencia en una cena, y el momento se rompió como cristal. A partir de ahí, las grietas se multiplicaron. Yo la seguía como una sombra, vigilando las esquinas de la calle Colón donde los escaparates de Falabella brillaban con promesas falsas, y notaba cómo ella evitaba mi mirada durante las paellas familiares en la finca de sus padres. Una vez en la catedral, durante una misa por la Virgen de los Desamparados, nuestra patrona, la que todo lo ve, la vi susurrar una plegaria con los ojos cerrados, y me pregunté si rezaba por coraje o por perdón. Yo, atea recalcitrante, me quedé en el atrio, fumando un cigarrillo a escondidas, sintiéndome más desamparada que nunca. La primera gran pelea estalló una semana después, en el corazón del Carmen, durante las fallas. Valencia ardía en fiestas, petardos estallando como bombas de confeti, las ninovs de madera esperando su hoguera purificadora. Habíamos escapado de la multitud para refugiarnos en un bar de tapas en la calle Baja, donde el olor a al y pebre se mezclaba con el humo de las barbacoas. Deberías irte, Mónica, dijo de repente mientras picoteaba unas gambas al ajillo. ¿Irme? ¿Dejar de ser tu guardaespaldas? La apuesta no ha terminado. No es por la apuesta. Su voz era un hilo tenso. Es por nosotros. Si sigues aquí, todo se complicará. Mi familia ya sospecha. Y ese hombre, Javier, me ha propuesto matrimonio en público. Todos esperan que diga sí. El nombre Javier fue como un puñetazo. Lo conocía de oídas, un tipo de 35 con yate en cullera y una reputación de mujeriego que olía a colonia barata y ambición rancia. ¿Y qué le dijiste?, pregunté, mi tenedor clavándose en la mesa de madera astillada. Nada aún. Pero si no acepto, arruinará a mi padre. Ha invertido todo en esa alianza. Lágrimas brillaban en sus pestañas, pero su mandíbula estaba apretada, esa terquedad ruiseña que tanto admiraba. Es tu vida, Isabel. No un trato en el rastro. La voz se me quebró y el bar entero pareció callarse. Un viejo al fondo tosió, pero nosotras éramos un huracán en miniatura. Tú no entiendes. Tú con tu libertad de barrio, tus sueños de escribir para el país. Yo llevo el peso de generaciones en los hombros. Sus palabras me azotaron como un látigo. ¿Libertad? ¿Crees que no cargo con nada? Mi madre murió en un accidente de tráfico cuando yo tenía 15, mi padre se ahoga en botellas de cerveza en un piso de protección oficial. Te he dado todo, mi tiempo, mi corazón, y tú lo tiras por un puñado de monedas. Me levanté de un salto, derribando la silla, y salí a la noche fallera. El humo de las mascleta me picaba en los ojos, pero eran las lágrimas las que ardían de verdad. Corrí por las calles laberínticas, pasando ante las fallas iluminadas que representaban escenas de corrupción y amor prohibido, irónico, verdad, hasta que me detuve en la Plaza de la Virgen, jadeando.
Allí bajo la fuente de los 8 caños me derrumbé en un banco, el corazón hecho trizas. ¿Cómo habíamos llegado a esto? Una apuesta inocente se había convertido en una confesión de amor no correspondido, en un abismo de secretos y expectativas rotas. No sé cuánto tiempo estuve allí, pero cuando levanté la vista, ella estaba frente a mí, con el rostro surcado por el hollín de las fallas y los ojos rojos de haber llorado. Perdóname, susurró arrodillándose en el empedrado húmedo. No es por él. Es por miedo. Miedo a lo que siento por ti, Mónica. Desde siempre. Sus palabras fueron un bálsamo y una herida al mismo tiempo. La ayudé a levantarse y en ese abrazo, con el eco de los fuegos artificiales estallando sobre nosotras, nos besamos por primera vez. Fue torpe, salado de lágrimas, pero real como el pulso de Valencia bajo nuestros pies. En ese momento creí que lo habíamos superado. Que el amor, ese fuego valenciano indomable, nos salvaría. Pero los secretos tienen raíces profundas, y los de Isabel eran un laberinto de espinas. Al día siguiente, mientras la acompañaba a una reunión en el puerto, donde los contenedores de vino esperaban su carga hacia exportaciones en Barcelona, noté un sobre en su bolso. Curiosa o celosa, quién sabe, lo abrí cuando ella se distrajo con una llamada. Dentro fotos mías, yo en el mercado comprando naranjas, yo fumando en el Puente de las Flores. Y una nota: aléjala o ella pagará. El pánico me invadió como una marea negra. ¿Quién? ¿Javier? ¿Los sabotadores de la familia? No se lo dije. Ese fue mi primer error. En cambio, redoblé la vigilancia, durmiendo en su sofá con un ojo abierto, soñando con escenarios de traición. Nuestras noches se volvieron íntimas, charlas hasta el alba en su terraza, con vistas al skyline de la ciudad de Les Arts, donde compartíamos sueños de huir a las montañas de la Sierra Calderona. Imagina, decía ella, recostada contra mi hombro, una casita en Sagunt, solo nosotras vendiendo miel y escribiendo novelas. Yo reía, pero el miedo me roía. ¿Y si Javier lo descubría? ¿Y si su familia, con su catolicismo conservador arraigado en las procesiones de Semana Santa, nos repudiaba? La tensión creció como la marea en la albufera. Una mañana, durante un paseo por los jardines de viveros, donde los pavos reales desplegaban colas iridiscentes, Isabel recibió una llamada que la dejó pálida. Es él, murmuró. Quiere verme esta noche. Solo. Mi estómago se revolvió. No irás. Es una trampa. Pero ella, con esa independencia feroz, insistió: necesito respuestas, Mónica. Sobre las fotos. Sobre todo. Discutimos de nuevo, voces elevadas entre los rosales en flor, atrayendo miradas de jubilados paseando. Confía en mí, gritó ella. Confío. Pero no en él. Ni en tu maldita lealtad a esa familia que te asfixia. Al final cedí. La seguí a hurtadillas hasta el restaurante en la Marina Real Juan Carlos I, un lugar de yates relucientes y cenas ostentosas. Me escondí en las sombras del muelle, el salitre picándome la piel, mientras la veía entrar. Horas después salió con el rostro demacrado, y cuando la intercepté en el parking, explotó: ¿me seguiste? ¿No confías en mí? Vi las fotos. Alguien me amenaza por tu culpa. Lágrimas corrían por sus mejillas. Eran de Javier. Él las envió. Quiere que crea que tú estás en peligro para alejarme de ti. Pero hay más. Mi padre lo sabe todo. Me confrontó anoche. Dice que si no rompo contigo, deshereda a la familia. El mundo se desmoronó. Su padre, el hombre que me había tratado como a una hija en las barbacoas de verano, ahora era el verdugo. ¿Y qué elegiste?, pregunté, la voz quebrada. Ella sollozó: te elegí a ti. Pero él. Él me mostró documentos. Sabotajes falsos, todo orquestado por Javier para forzar la alianza. Si no me caso, irá a la policía con pruebas falsas contra papá. Era un nudo gordiano: amor versus lealtad familiar, libertad versus tradición valenciana. La abracé allí bajo las luces parpadeantes del puerto, pero el beso que siguió fue amargo, teñido de presagios. Esa noche en su ático planeamos nuestra huida. Nos vamos a Madrid, propuse, o a Barcelona. Empezamos de cero. Ella asintió, pero sus ojos traicionaban la duda.
Y entonces el golpe maestro, una llamada de mi propia madre, mi tía, en realidad, que me crió, revelando que Javier había contactado a mi padre. Amenazas veladas, si no se aleja, su familia sufrirá. Mi mundo, ya frágil, se hizo añicos. ¿Cómo podía protegerla si ni siquiera podía protegerme a mí? Los días siguientes fueron un vértigo de paranoia. Valencia con su belleza traicionera, las torres del Miguelete alzándose como dedos acusadores, el Turia serpenteando como un río de mentiras, se convirtió en enemiga. Evitábamos las plazas concurridas, nos refugiábamos en cafés olvidados del Cabanyal, donde pescadores contaban historias de sirenas y traiciones marítimas. Pero el amor entre nosotras florecía en la adversidad, roces robados en el tranvía, cartas escondidas en bolsillos con promesas de eternidad. Eres mi sol, Mónica, me escribía. Sin ti, soy solo sombra. Sin embargo, los secretos envenenan. Descubrí por casualidad un email en su ordenador, una cita con Javier para negociar. El corazón me sangró. ¿Me traicionaba? Confronté a Isabel en la cocina, el aroma a fideuá quemándose de fondo. Dime la verdad. ¿Vas a verlo? Ella palideció. Sí, pero para grabarlo. Tengo un amigo periodista que me ayudará a exponerlo. Hube de creerle, pero la semilla de la duda se plantó, regada con el veneno de mis inseguridades. ¿Y si era una excusa? ¿Y si el peso de su mundo la arrastraba de vuelta? El clímax llegó en una noche de tormenta, cuando el levante azotaba Valencia con furia bíblica. Isabel había salido a reunirse con el periodista, pero yo, incapaz de quedarme quieta, la seguí hasta un almacén abandonado en el polígono Fuente del Jarro, en Paterna. La lluvia martilleaba el techo de chapa como un tambor de guerra. Al asomarme por una ventana rota, la vi, atada a una silla, Javier frente a ella con una navaja en la mano, no para herir, sino para intimidar, cortando un mechón de su cabello como trofeo. Di que sí o tu amiguita periodística pagará, gruñía él, su acento alicantino cargado de veneno. El pánico me cegó. Irrumpí como un torbellino, derribándolo con una patada que aprendí en las calles del Rusafa. Suéltala, cabrón. La pelea fue brutal pero contenida, puñetazos, maldiciones en valenciano, el suelo resbaladizo de agua y traición. Isabel gritó mi nombre y en ese caos Javier confesó, todo por el negocio. Tu padre lo sabía, Isabel. Él me contrató para presionarte. El mundo se detuvo. ¿Su padre? El hombre que me había dado palmadas en la espalda durante las fiestas de moros y cristianos, el arquitecto de esta pesadilla. Isabel se liberó y juntas lo inmovilizamos hasta que la policía, alertada por el periodista, que resultó ser un contacto mío, llegó. Pero la verdadera tormenta fue después en la comisaría del centro, bajo luces fluorescentes que nos dejaban como fantasmas. Confrontamos a su padre por teléfono. Papá, ¿por qué? Su voz, rota por primera vez, admitió, por el legado. Pensé que era lo mejor. Pero te he perdido, hija. Lágrimas colectivas, un río de arrepentimiento que lavó algunas heridas, pero no todas. En los días que siguieron, Valencia se tiñó de un gris melancólico. El juicio a Javier fue rápido, fraude, amenazas, extorsión, y la familia Ruiz se tambaleó, pero sobrevivió con dignidad, vendiendo parte de los viñedos para redimirse. Isabel y yo nos refugiamos en la Albufera, en una cabaña de cañas donde las ranas croaban salmos de perdón. Allí, bajo un cielo estrellado que parecía absolvernos, hablamos de todo, los miedos, las dudas, el amor que había germinado en la oscuridad como un naranjo en la huerta. No quiero dejarte ir, me dijo una noche su mano en la mía, cálida como el sol de mediodía. La apuesta terminó, pero esto es para siempre. Reí, lágrimas en los ojos. Perdí la apuesta, pero gané algo mejor. Nos besamos lento y profundo con el lago susurrando bendiciones. No fue un final de cuento de hadas, las cicatrices quedan, las familias se reconstruyen a tropezones, pero fue nuestro, humano, imperfecto, valenciano hasta la médula. En Valencia, donde el fuego purifica y el mar todo lo arrastra, aprendimos que el amor no es una apuesta, sino una elección diaria. Y la nuestra, contra todo pronóstico, perduraría. Los meses posteriores al juicio fueron un bálsamo agridulce, como el moscatel que Isabel me hacía probar en las catas de la finca familiar. Valencia, con su ritmo pausado de siestas y verbenas, nos dio espacio para respirar,
pero las sombras de la traición se alargaban como las del Miguelete al atardecer. Yo seguía viviendo en mi pisito del Rusafa, con sus grietas en las paredes que contaban historias de inquilinos olvidados, pero ahora Isabel se colaba en mis noches con una maleta improvisada, camisones de lino y libros de Lorca que leía en voz alta, su voz envolviéndome como una manta en invierno. ¿Sabes qué dice el poeta?, murmuraba, recostada contra mi pecho, el aroma a su perfume de azahar mezclándose con el humo de mi cigarrillo. Verde que te quiero verde. Como nosotras, Mónica. Verdes, vivas, indomables. Yo apagaba el pitillo en el cenicero de cristal, regalo de mi tía, y la besaba hasta que las palabras se perdían en suspiros. Pero incluso en esos momentos de paz robada, el eco de las amenazas resonaba. Javier estaba en prisión preventiva, pero sus aliados, sombras en el mundo del vino valenciano, merodeaban. Una vez encontré una nota en mi buzón: la deuda no se paga con besos. Mi estómago se revolvió, pero no se lo dije a Isabel. Ya había cargado suficiente. En cambio, me sumergí en el trabajo cubriendo crónicas para un periódico local sobre las fallas del año siguiente. Valencia se preparaba para la quema, con escultores tallando ninots que satirizaban la corrupción política y los amores imposibles. Uno, irónicamente, mostraba a dos mujeres escapando de un laberinto de viñedos en llamas. Mientras entrevistaba a un fallero en el taller de la plaza de Tetuán, con el serrín pegándose a mis botas, recibí una llamada de su padre. Mónica, ¿podemos hablar? En la finca. Solo. Su voz era un ronroneo cansado, como el de un toro viejo en la plaza. Dudé, pero fui. La carretera a Requena serpenteaba entre campos de almendros en flor, el paisaje ondulando como un mar de plata bajo el sol implacable. La finca Ruiz era un oasis de olivos centenarios y bodegas subterráneas donde el vino envejecía en barricas de roble francés. Don Ruiz me recibió en el porche con una jarra de agua fresca y limón, gesto de hospitalidad valenciana que no borraba el pecado. Tenía 60 años mal llevados, el cabello cano peinado hacia atrás y ojos que habían visto demasiadas vendimias secas. Siéntate, hija, dijo, y la palabra hija me erizó la piel. Hablamos durante horas, el sol trepando y bajando como un testigo mudo. Admitió su culpa, quería proteger el legado. Mi abuelo plantó estos viñedos con sudor y plegarias a San Vicente. Pero perdí de vista lo importante, mi Isabel. Lágrimas surcaban sus arrugas y por primera vez vi al hombre detrás del patriarca. Te debo una disculpa. Y una promesa, no más interferencias. Le creí, o quise creerle. Al despedirnos me dio una botella de su mejor bobal, para que brindéis por el futuro. En el camino de vuelta con el vino rodando en el asiento del copiloto, sentí un alivio frágil, como el cristal de una horchatería. Pero la vida, en su crueldad española, no suelta tan fácil. Isabel empezó a cambiar, reuniones más largas en la oficina, ausencias que justificaba con asuntos familiares. Una noche al volver de un turno en el bar, la encontré dormida en mi sofá, con el teléfono en la mano y un mensaje abierto: te echo de menos. Hablemos. J. Mi corazón se hundió como una piedra en la albufera. ¿Javier? No, imposible. Pero el pánico me cegó. Sacudí su hombro con gentileza y cuando abrió los ojos, verdes y somnolientos, exploté: ¿Quién es J? ¿Sigues viéndolo? Ella se incorporó confusa. ¿Qué? Es mi prima Julia, en Madrid. Planeamos un viaje. Mostró el teléfono, y allí estaba, inocente, banal. Pero el daño estaba hecho. Siempre dudando, Mónica. ¿No confías en mí después de todo? Su voz era un reproche afilado, y yo, con mi orgullo de barrio, contraataqué: tú y tus secretos. Primero tu padre, ahora esto. ¿Cuánto más tengo que soportar? La discusión escaló, platos chocando en el fregadero, palabras como dagas de eres paranoica, y tú evasiva. Terminó con ella saliendo por la puerta, la lluvia de mayo azotando las persianas como un lamento. Pasé la noche en vela, fumando en el balcón con vistas a la calle empedrada, donde gatos callejeros maullaban su soledad. Al amanecer, con el primer tranvía traqueteando, me di cuenta: el verdadero enemigo no era Javier ni su padre, sino mis demonios internos. El miedo a perderla, heredado de la muerte de mi madre en esa curva traicionera de la A7. Llamé a mi terapeuta, una valenciana pragmática que atendía en el barrio de la Cruz,
Y en su consulta llena de plantas de albahaca, desahogué, la amo tanto que me asfixia. Ella sonrió, el amor no es posesión, Mónica. Es alas, no cadenas. Regresé a la finca esa tarde con una paella casera, arroz bomba, conejo y caracoles, receta de mi tía, como ofrenda de paz. Isabel me abrió la puerta con los ojos hinchados, pero al oler la comida, sonrió, hueles a hogar. Cenamos en la terraza, el sol poniéndose sobre los viñedos como una bendición, y hablamos. De verdad. Siento haber dudado, confesé. Mi pasado me persigue. Mamá se fue sin despedirse y tú. Tú eres mi todo. Ella tomó mi mano, y yo la tuya. Pero prométeme, sin más sombras. Somos luz. Ese pacto nos unió más, tejiendo nuestra historia en el tapiz de Valencia. Participamos en la primera cabalgata de moros y cristianos, disfrazadas de amazonas, ella con una cimitarra de juguete, yo con un escudo de cartón, riendo entre el polvo y los tambores. Su padre nos vio desde la grada, y por primera vez aplaudió sin reservas. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, guardaba una última vuelta de tuerca. Una carta llegó a mi periódico, anónima, con fotos de nosotras en la playa, besándonos al atardecer. El legado continúa. Elige, ella o tu carrera. Firmado, un amigo de la familia. El pánico regresó, pero esta vez lo compartimos. Investigamos juntas, rastreando el remitente hasta un empleado despedido de la bodega, un peón resentido que Javier había sobornado desde la cárcel. La policía lo detuvo en un control rutinario en la mayo del 30, y con su confesión, el capítulo se cerró. Pero no sin costo. El escándalo salpicó los titulares de Levante EMV, hija de viticultor implicada en chantaje romántico, y la familia Ruiz enfrentó boicots de compradores conservadores. Isabel, en su resiliencia, lo transformó en oportunidad, lanzó una línea de vinos Libertad, con etiquetas que celebraban el amor en todas sus formas, rosas para la pasión, blancos para la pureza. Yo escribí la crónica Valencia, donde el vino fluye y los corazones se liberan, y por primera vez vi mi nombre en portada. Pero la fama trajo sus propios demonios, invitaciones a debates en la radio sobre el escándalo LGBT en la alta sociedad valenciana, donde trolls anónimos nos llamaban aberraciones. Una noche, después de un programa en Radio 9 donde defendí nuestro amor con voz temblorosa, Isabel me encontró llorando en el baño. No llores, amor. Somos más fuertes que sus palabras. Y lo éramos. En el verano, alquilamos una barca en la Albufera, remando entre nenúfares bajo la luna llena. Allí, con las luciérnagas danzando como estrellas caídas, me propuso, hagámoslo oficial. No matrimonio, aún no, pero un compromiso nuestro. En Valencia, con testigos del lago. Acepté y esa promesa, sellada con un anillo de plata grabado con verde que te quiero, fue nuestro faro. Sin embargo, la profundidad psicológica de nuestra unión revelaba fisuras. Isabel soñaba con la boda que nunca tuvo, un subconsciente traidor que la despertaba sudando, no merezco esto. Soy la villana de mi propia historia. Yo por mi parte luchaba con la intimidad emocional, abrir el cajón de mis miedos, mostrarle las cartas de mi madre que guardaba como reliquias. Terapias conjuntas en una clínica del centro con vistas al Puente de las Flores, nos ayudaron a desentrañar esos nudos. El amor es trabajo, nos dijo la psicóloga, una mujer de 50 con acento murciano. Como podar una vid, duele pero fructifica. El otoño trajo la vendimia, y con ella, redención. Ayudamos en la finca pisando uvas en cubas de piedra hasta que las piernas nos dolían, riendo con el jugo tinto salpicando nuestras caras. Don Ruiz, reconciliado, brindó por nosotras, por las raíces que perduran. Fue un momento humano, imperfecto, donde el pasado se disolvió en el presente como azúcar en sangría. Pero Valencia, con su pulso dual de fiesta y melancolía, nos recordaba que la paz es efímera. Una carta final de Javier desde la cárcel, arrepentimiento fingido, pidiendo perdón, reavivó brasas. Isabel la quemó en la chimenea de la finca, pero yo vi el temblor en su mano. Se acabó, dijo. Ahora, solo nosotras. El invierno en Valencia es un susurro traicionero, con vientos del norte que barren las hojas de los plátanos en el paseo de la Alameda y nieblas que envuelven el Palau como un velo de secretos. Para nosotras, fue una estación de introspección forzada, un paréntesis donde el amor se probó como el acero en la fragua.
Isabel, siempre la soñadora, propuso un viaje a las cuevas de Gandía, esos laberintos subterráneos donde el eco amplifica los susurros del corazón. Necesitamos espacio para escuchar lo que somos, dijo, empaquetando mantas y termos de chocolate caliente. El trayecto en tren fue un coqueteo con la nostalgia, paramos en Sátiva, comiendo arroz al horno en una fonda con vistas al castillo, y hablamos de la universidad, aquellas noches locas en la ruta del bacalao, bailando hasta el alba en discotecas de Benicassim. Eras mi salvavidas entonces, confesó ella, su cabeza en mi regazo mientras el convoy traqueteaba. Con tu risa ahuyentabas mis demonios. Yo acaricié su cabello ondulado como las olas de la Costa Blanca, y pensé en lo frágil que era todo, un amor construido sobre ruinas de apuestas y traiciones. En las cuevas la oscuridad nos envolvió como un abrazo maternal. Guías con linternas nos llevaron por pasadizos húmedos, donde estalactitas goteaban como lágrimas eternas. En una cámara llamada el Salón de los Enamorados, con formaciones rocosas entrelazadas como dedos, Isabel se arrodilló, no para proponer, sino para confesar. Tengo miedo, Mónica. Miedo de que esto sea un sueño, y despierte sola. Su voz rebotó en las paredes, un eco multiplicado que me heló la sangre. La levanté besándola en la penumbra, no estás sola. Nunca más. Pero en mi interior, la duda, esa vieja enemiga, susurraba, ¿y si el mundo nos separa de nuevo? De vuelta en Valencia, la rutina nos reclamó. Yo avancé en mi carrera, publicando una serie de artículos sobre amores prohibidos en la huerta valenciana, inspirados en nuestra historia pero velados en ficción. Las respuestas fueron un torrente, cartas de apoyo de mujeres en pueblos remotos como Alcira o Sueca, contando sus propios secretos, pero también veneno, anónimos que nos tildaban de escándalo moral. Una noche, después de leer uno particularmente cruel, arrepiéntete ante Dios o quémate en el infierno, Isabel se derrumbó. Quizá tengan razón. Mi fe. La procesión de la Semana Santa, las promesas a la Virgen. ¿Y si soy un pecado? La llevé a la Basílica del Santo Cáliz, ese templo gótico donde se guarda el Santo Grial, leyenda o no, un símbolo de redención. Nos sentamos en un banco de madera pulida, el incienso flotando como niebla santa. Mira a tu alrededor, le dije. Gente como nosotras ha rezado aquí siglos. Amor no es pecado, el odio lo es. Un sacerdote anciano con sotana raída se acercó. Hijas, la gracia de Dios es para todos. Sus palabras, simples como un Padre Nuestro, la calmaron. Salimos renovadas, pero el conflicto interno de Isabel, ese tira y afloja entre tradición y verdad, se convirtió en nuestro nuevo dragón. La primavera trajo un desafío inesperado, la enfermedad de Don Ruiz. Un infarto leve durante una catá en la feria del vino de Requena, y de repente, la finca era un hervidero de médicos y notarios. Isabel, heredera forzosa, se vio arrastrada a juntas directivas donde hombres de corbata la miraban con lástima. No estoy lista, me confesó una noche exhausta en nuestra cama compartida, había mudado algunas cosas a mi piso, un paso hacia la convivencia. Ser la jefa significa sacrificar. Nosotros. Sus ojos rojos de fatiga me suplicaban comprensión. Apoyé, pero el resentimiento creció como hiedra. Yo cocinaba paellas para recargar sus fuerzas, la masajeaba después de días eternos, pero sentía como el deber la alejaba. Una discusión estalló en la cocina del Rusafa, con el vapor de la olla a presión silbando como una sirena de alarma. Eliges la bodega sobre mí, acusé, removiendo el arroz con furia. No es elección. Es supervivencia. Si caigo, arrastramos a todos. Lágrimas salpicaron el sofrito. Incluyéndome a mí, ¿eh? Soy prescindible. Ella se acercó, pero yo me aparté, necesito aire. Salí a la calle, el bullicio del mercado de Ruzafa envolviéndome, gritos de vendedores de alcachofas, el tintineo de monedas. Caminé hasta el jardín botánico sentándome bajo un ficus centenario, donde el tiempo parecía detenerse. Allí, sola con mis pensamientos, reviví el pasado, la apuesta, el beso en la playa, la tormenta en el almacén. ¿Valía la pena? Sí, pero el precio. Llamé a mi tía, la roca de mi infancia, y su consejo fue puro valencianismo: el amor es como el fuego de las fallas, quema, pero ilumina. Aguanta, nena. Regresé al amanecer con una rama de romero, símbolo de lealtad, en la mano.
Isabel me esperaba, envuelta en una manta, el rostro surcado por el insomnio. No te vayas nunca, suplicó. Nos reconciliamos en silencio, cuerpos entrelazados como raíces, pero el incidente dejó una marca, la conciencia de que el amor requiere sacrificios mutuos. El verano de 2026 nos encontró en la playa de El Saler, con dunas blancas y pinos susurrantes. Alquilamos una casita de pescadores, lejos de las multitudes, y allí, entre baños en el Mediterráneo y siestas a la sombra, profundizamos en nuestras almas. Isabel reveló un secreto enterrado: cuando era niña, encontré cartas de mi abuela. Amaba a una mujer, una costurera en el barrio de la Seu. Mi abuelo lo supo, pero la dejó ir por del honor. Juré no repetir su error. Sus palabras me conmovieron, un puente entre generaciones de silencios rotos. Yo a mi vez confesé mi mayor miedo: temo no ser suficiente. Tú con tu mundo de cristal, yo con mis grietas de barrio. Ella rió, salada de mar: tus grietas son lo que te hace hermosa. Como una falla, frágil, pero ardiente. Esas vacaciones fueron catarsis, caminatas al amanecer, donde el sol naciente pintaba el agua de oro, y noches de guitarra. Ella tocaba flamenco torpe, yo cantaba boleros de Serrat. Allí escribimos nuestras reglas de oro: comunicación abierta sin secretos, apoyo incondicional sin juicios. Pero el mundo exterior no descansaba. Un artículo en un tabloide sensacionalista: la heredera lesbiana y su guardaespaldas, amor o chantaje. Reavivó el escándalo. Protestas frente a la bodega, boicots en las cooperativas de la huerta. Isabel, en una rueda de prensa en La Lonja, defendió: mi vida privada es mía. El vino es para todos, como el amor. Su coraje me enorgulleció, pero el estrés la minó: migrañas, noches en blanco. La llevé a un retiro en la sierra de Espadán, entre castaños y arroyos cristalinos, donde practicamos yoga al amanecer y meditamos bajo cascadas. Respira, le guiaba, mis manos en su cintura. Somos eternas. De regreso, don Ruiz mejoró, y con él, la relación. Nos invitó a una cena familiar en la finca, primera vez oficial, con su hermana y sobrinos. La mesa rebosaba de gambas a la plancha y ensalada de cogollos, pero la tensión flotaba como humo. Bienvenidas, dijo él, alzando la copa. Brindamos torpes al principio, pero las risas llegaron, anécdotas de vendimias pasadas, chistes sobre el clima caprichoso. Su tía, una viuda de carácter, me guiñó: cuida de mi sobrina, o te las verás conmigo. Fue un paso pequeño pero sólido, hacia la aceptación. Sin embargo, el clímax psicológico llegó en otoño, durante las fiestas de la Magdalena en Castellón, un desvío de Valencia, pero nuestro escape. En medio de la procesión, con bandas de dulzainas y dañas tradicionales, Isabel colapsó, un ataque de pánico desencadenado por un tambor que evocaba el juicio. La saqué de la multitud, a un callejón perfumado de jazmín, donde sollozó: no puedo más. El peso me aplasta. Allí en la penumbra la sostuve: grita, llora, pero no te rindas. Somos dos, Isabel. Dos contra el mundo. Esa vulnerabilidad nos transformó. Buscamos ayuda profesional, un grupo de apoyo LGBT en el Centre de la Dona de Valencia, donde compartimos con otras parejas, mujeres de todas las edades, desde abuelas con pañuelos a jóvenes con piercings. Historias de rechazo familiar, de coming outs en misas dominicales, nos unieron. Sois valientes, nos dijeron. Y lo éramos. El año cerró con nieve inusual en la huerta, un milagro blanco, y nosotras, acurrucadas en la finca, planeando el futuro, una mudanza juntos a un piso en el Example, mi columna semanal en el periódico, su expansión de la bodega a Libertad, a exportaciones ecológicas. Hemos sobrevivido tormentas, dijo ella, besándome bajo el acebo. Ahora, el arco iris. El nuevo año amaneció con promesas, como el primer sorbo de horchata en las barras de la estación de tren. Valencia, renovada tras las lluvias, nos regaló un febrero de azahares en flor, perfumando las calles del centro como un incienso de esperanza. Isabel y yo nos mudamos a un ático en el Quart de Poblet, no tan céntrico pero con jardín privado y vistas a la huerta, un nido donde plantamos tomateras y albahacas en macetas de barro. Nuestro paraíso terrenal, bromeó ella, mientras pintábamos las paredes de un azul mediterráneo, salpicándonos como niños en la playa. La convivencia fue un aprendizaje dulce-amargo. Yo, caótica con mis pilas de notas periodísticas, chocaba con su orden meticuloso,
ella, madrugadora para las catas, interrumpía mis siestas de domingo. Pero cada roce, una mano en la cadera al pasar, un beso robado en la ducha, tejía lazos invisibles. Cocinar juntas se volvió ritual, yo al mando de los arroces, ella de las salsas, discutiendo sobre el punto exacto del azafrán mientras la radio sintonizaba Radio Clara con debates sobre feminismo. Mi carrera despegó, un premio local por mi serie de artículos, que derivó en un libro, Sombras en la vid, historias de amor valenciano, presentado en la Feria del Libro del Ayuntamiento. Isabel estuvo allí en primera fila, con un ramo de romero y ojos brillantes. Eres mi musa, le susurré al salir al podio, y el público aplaudió, un mar de manos que ahogaba los murmullos residuales de escépticos. Pero el éxito trajo envidias, un colega, resentido, filtró rumores sobre favores en la redacción. Lo enfrenté en el pasillo, voz baja pero firme, mi mérito es mío. Como mi amor. Se disculpó, pero el incidente me recordó, la aceptación es un camino, no un destino. Para Isabel el reto fue la bodega. Con Don Ruiz semijubilado, ella lideraba, navegando traiciones menores, un enólogo que sabotajeaba lotes por celos, un distribuidor que cortaba tratos por moralidad. Una crisis estalló en marzo, un lote contaminado de libertad, orquestado por un rival de Utiel. Acusaciones volaron en las redes, boicots amenazaron. Ella pasó noches en vela en la oficina, rodeada de facturas y botellas a medio catar. No puedo fallarles, me dijo exhausta al teléfono desde Requena. Yo conduje hasta allí al alba, trayendo café y empanadas de la panadería de mi barrio. No fallas. Luchas. Y yo lucho contigo. Juntas investigamos, pruebas de laboratorio en la Universidad Politécnica, testimonios de trabajadores leales. El culpable, un primo lejano, cegado por la codicia, fue despedido, y el escándalo se volvió victoria, cobertura en el país como la resiliencia de una heredera valenciana. Don Ruiz, orgulloso, colgó el artículo en la bodega, mi hija, la verdadera vintage. Pero el verdadero alto trajo un conflicto interno para mí. En abril, durante la Semana Santa, recibí una oferta, corresponsal en Barcelona para un medio nacional. Salario doble, prestigio, aventura. Es tu sueño, dijo Isabel, pero su sonrisa era tensa, como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Y tú eres mi realidad. Paseamos por la Plaza de la Reina, entre penitentes con capirotes, y confesé, temo irme y perdernos. O quedarme y resentirte. Ella se detuvo bajo la estatua de Calisto III, el amor no es geografía, Mónica. Es elección. Ve si te llama. Yo esperaré. La decisión fue agonía, noches debatiendo con mi tía, que fumaba en la cocina, sigue tu fuego pero no quemes lo tuyo. Al final decliné, Valencia es mi pulso. Tú eres mi latido. La noticia la llenó de lágrimas, gracias por elegirme. Pero en secreto dudé, un susurro de qué pasaría si, que enterré como una semilla no germinada. El verano nos recompensó con tranquilidad. Viajamos a las Islas Cíes, un ferry desde Vigo, desvío gallego para variar, donde playas de arena blanca nos aislaron del mundo. Nadamos desnudas en aguas turquesas, libres como delfines, y por primera vez, Isabel habló de hijos, adopción, quizá. Una familia nuestra. El tema, delicado en nuestra sociedad conservadora, nos llevó a foros en línea y consultas con asociaciones LPIC y en Valencia. No es fácil, admití, pero soñar es el primer paso. De regreso, la familia se expandió. Su prima Julia se mudó temporalmente, trayendo su energía madrileña y un gato atigrado llamado Falla. Cenas multitudinarias en el jardín, con paella para 10 y debates sobre política, el auge de la ultraderecha, amenazas a derechos ganados. Lucharemos, juraba Isabel, alzando el puño como en las manifestaciones del 8M. Yo escribía editoriales furiosos, y juntas marchamos en el Pride de Valencia, banderas arcoíris ondeando al ritmo de la marina. El clímax emocional llegó en septiembre, durante las fiestas de la tomatina en Buñol, un caos rojo de tomates maduros. Nos unimos por capricho, vestidos con camisetas viejas, riendo mientras el jugo nos cubría como sangre de batalla. Pero en medio del frenesí, Isabel resbaló, torciéndose el tobillo. La cargué fuera de la plaza, entre risas y lamentos, hasta un banco sombreado. Allí, con el tomate goteando de su rostro, confesó, «Eres mi heroína. Desde la apuesta siempre lo fuiste. La besé salada y dulce, y tú mi reina».
El otoño trajo cierre. Don Ruiz, recuperado, nos regaló una parcela en la finca, plantad vuestras vides. Lo hicimos eligiendo una cepa híbrida, fuerte, resistente, simbolizando nosotras. La vendimia fue celebración, familia, amigos, barriles rebosantes. Bajo la luna de la cosecha, bailamos jotas valencianas, torpes pero felices. El año cerró con un compromiso formal, no legal, aún, pero bendecido. En la albufera, con testigos del agua y el cielo, intercambiamos votos, en la salud y la tormenta, en la vid y el mar. Valencia, testigo eterno, aplaudió con ranas y viento. Hoy, 2 años después de la apuesta, miro atrás sin arrepentimientos. Perdí un juego, gané una vida. Nuestro amor, forjado en conflictos y lágrimas, es un vino añejo, profundo, resiliente, eterno. En esta ciudad de fuego y agua, donde los secretos se disipan como humo de falla, Isabel y yo caminamos de la mano. No perfectas, pero reales. Y eso en el alma española, es victoria.